Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжьара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжьа еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәазҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахантәаҩ ҿыц далхуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа раан апартиа агәҭакқәа дрылацәажәеит Аслан Барцыц. Афагот арҳәаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аристон Џьениа иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 85 шықәса. Анапҟазацәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит, аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит ашықәс ҿыц азтәи арт-маркет. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ԥхынҷкәын мза 22 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Урыстәыла Афедерациа даҭааит. Москва имҩаԥысыз аусутә еиԥыларақәа жәпакы инарҷыданы, Станиславски, Немирович-Данченкои рыхьӡ зху Москватәи академиатә музыкатә театр анапхгара иҟанаҵаз ааԥхьарала, атеатр шәышықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә усмҩаԥгатә даҭааит Рауль Ҳаџьымба. Аныҳәа далахәын атеатр асолист, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Аԥсны Ахада Урыстәылатәи Афедерациаҿы иусутә визит хыркәшаны Аԥсныҟа дхынҳәит. Амчыбжь ахҭысқәа рахь. Аҟәа араион Гәыма ақыҭан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ахархәарахь ирыҭан аӡфымца станциа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ари астанциа аус ауӡомызт, ибжьысны иҟан амыругақәа. Иара аиҭашьақәыргылара инапалаикит Резо Занҭариа, Урыстәылатәи аинвестор Владимир Апухтин ицхыраарала. Аӡфымца станциа атехникатә директор Резо Занҭариа Аҳәынҭқарра Ахадеи аиҳабыреи ирзеиҭеиҳәеит астанциа аусура шеиҿкаау. Мощность станции суммарно составляет 19,6 мегаватт. Перепад воды, так называемый, 220 метров. Водоизмещение плотины 70 тысяч кубов воды. Она является суточного регулирования, которое даёт возможность в пиковые часы принять нагрузку максимально до 19 мегаватт, что даст возможность сегодня в пиковые часы, когда у нас вечерние, ночные, дневные провалы, поддерживать реактивную мощность. Ахашаҽны Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны жәлар ракзаара афорум изаамҭанытәыз аизара ду. Аделегатцәа алацәажәон ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Иара убасгьы имҩаԥысит апартиа ахада ҿыц иалхра. Абжьыҭарақәа ирылҵшәаны апартиа Жәлар ракзаара афорум ахантәаҩыс далхын Аслан Барцыц. Иара иҿцәажәара шәыдаҳгалоит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Ҳтәылаҿы аекологиа иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәон амчыбжь азы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Ажурналистцәа раԥхьатәи рызҵаара азкын Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәамкажьырҭа апроблема ӡбашьас иарҭаз. Аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа иҳәеит, иазԥхьагәаҭаны ишыҟоу агәамкажьырҭа даҽа ҭыԥк ахь аиагара, аха уи иахьа-уаҵәы ишзалмыршахо. Иахьазы агәамкажьырҭаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп, урҭ финанслагьы еиқәыршәоуп. Обговорено, что будут произведены следующие виды работ по организации самой свалки на месте в городе Сухум таким образом, чтобы вырыт достаточно большой котлован, куда бы сбрасывались мусорные отходы, чтобы рядом с населёнными пунктами перестать сброс этого мусора. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аусутә ныҟәара мҩаԥигеит Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭахь. Абри атәы аанацҳауан амчыбжь азы аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Аиҳабыра рнапхгаҩы дрыхәаԥшит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь имемориал аҿаԥхьа адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥ аҿы арӷәӷәаратә усурақәа шымҩаԥысуа. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аиҳабы Игорь Казанба Валери Бганба изеиҭеиҳәеит аусурақәа рцашьа, урҭ реиҳарак ахыркәшарахь ишнеиуа атәы. Иара убас Валери Бганба даҭааит Очамчыра араион аҿы иҟоу анашеи апомидори ахьырааӡо арԥхарҭатә нхамҩа Кындыӷ Агро. Аиҳабыра рнапхгаҩы еиликаауан иаадрыхуа аалыҵ амҽхак ахьынӡаҟоу. Аилахәыра ахаҭарнакцәа аԥыза-министр изеиҭарҳәеит ҳазҭоу ашықәсазы ишаадрыхуа апомидор ахк ҿыц. Заанаҵтәи арбагақәа рыла ари аҭыԥ аҿы 2010 шықәсазы иаадрыхит 1000 тонна рҟынӡа аалыҵ. Кындыӷ Агро аартын 2017 шықәсазы Аԥсны абжьаратәи зымҽхак ду абизнес акредиттә цхыраара аҭаразы апрограмма ала. Актриса ду лиубилеи, 80 шықәса лхыҵит Софа Агәмааԥҳа. Зыԥсҭазаара зегь аԥсуа сцена иазызкыз, зҟазара ҳарак ахәаԥшцәа хнаххьоу Аԥсны жәлар рартистка Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа иаԥылҵахьеит 70 инареиҳаны ҟазшьала еиԥшым, хашҭра зқәым ахаҿсахьақәа. Лара лбаҩхатәра иабзоураны иналыгӡахьоу арольқәа ахәаԥшцәа аӡәырҩы аршанхахьеит. Лнапы иҵылххьоу аспектакльқәа ҳаҭыр ду рзақәуп ахәаԥшцәа. Аиубилиар лныҳәа инамаданы ԥхынҷкәын 20 рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаартын афотоцәыргақәҵа. Абри ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз еиҳау мал, еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Убри лара даԥсахеит. Сара изымбацт абриаҟара, араионқәа ҳрылсхьеит, ақыҭақәа ҳрылсхьеит, аиҳабацәа, аиҵбацәа рҟынӡагьы лыӡбахә змаҳац. Лыхьӡ анауҳәалак рызегь рқьышә аччаԥшь ықәлоит. Избанзар, ажәлар рыбзиабара лылаҵәеит. Уи еиҳау мал ыҟаӡам. Софа Хынтрыгә-иԥҳа дрышактриса дуу, уи Аԥсны анҭыҵгьы иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Гәык-ԥсыкала илзеиӷьасшьоит наҟ-наҟгьы ақәҿиара дуӡӡақәа, атеатр еиҿылкаазгьы, лара леиԥш ақәҿиарақәа роур абас иҟазар сҭахуп. Оксфордтәи таун-холл аҟны ԥхынҷкәын 18 рзы имҩаԥысит 2018 шықәсазтәи академиатә еидкыла асаммит. Уи аҟны Алеко Гәарамиа ианашьан ҳаҭыр зқәу апрофессор идиплом. Ацеремониа иалахәын академиатә еидкыла алахәылацәа, ҳаҭыр зқәу апрофессорцәа, аректорцәа. Ректор Абхазского государственного университета Гварамия Алеко Алексеевич, доктор физико-математических наук, профессор, академик Академии наук Абхазии, Адыгской международной академии наук, Российской академии естественных наук, член Клуба ректоров Европы, член Совета Оксфордского академического союза, почётный профессор Московского государственного университета имени Ломоносова, почётный доктор Адыгейского, Арцахского и Приднестровского государственных университетов, заслуженный деятель науки Республики Абхазия и Южная Осетия. Аԥсны жәлар рзы гәахәара дууп Аидгыла аӡбамҭа ала абас иҳараку ахьӡ ахьианаршьаз ҳџьынџьуаҩ. Ари ахҭыс машәыршақә иҟамлаӡеит. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор 2009 шықәса инаркны Европа аректорцәа рклуб дшалахәу. Абри аклуб жәларбжьаратәи анаукатә еидгыла ирыбзоуран ауп ишаԥҵаз 2014 шықәсазы зыӡбахә ҳамоу Оксфордтәи академиатә еидгылагьы. Иахьазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уи аидгыла иалахәылоуп. Абри зегь зыбзоуроугьы Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа иоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Раԥхьатәи аԥсуа афагот арҳәаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аристон Џьениа иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 85 шықәса. Амузыкант дызнысыз аҟазаратә мҩеи, аусураҿи, аҭаацәараҿи, аиҩызараҿи дзеиԥшразеи анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аҳәынҭқарра акамертә оркестр аҿы акыр шықәса аус зухьаз Аристон Џьениа даныхәыҷыз инаркны амузыкахь азҿлымҳара иман. 60-тәи ашықәсқәа рзы иара дҭалоит авокал азанааҭ ала Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Иара убраҟа аус зуаз адирижиор Лев Џьергениа даликаауеит аҟыбаҩ злаз аҵаҩы, иагьиҭаххоит Аристон Константин-иԥа амузыкатә инструмент афагот азанааҭ ала иациҵарц иҵара. Усҟантәи аамҭазы ари аинструмент азырҳәоз Аԥсны дыҟамызт. Уи даара акрызҵазкуаз акы акәын аоркестр азын. Убри анаҩс иара дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә консерваториа. Уаҟа иҵара хыркәшара шықәсык шагыз, аусура далагоит Аԥсны аҳәынҭқарратә асимфониатә оркестр аҿы. Аристон Константин-иԥа иԥсҭазаара зегьы адиҳәалеит амузыка. Даара ибзианы дысгәалашәоит, аоркестр ашәа анацаҳҳәоз, аопера нықәҳаргылозоума, избон иҟазара шҳаракыз, иара иеиԥш иҩызцәа идтәалаз аԥхьатәи, нас, ажәҵарақәа ҳарымҳәо иҟаз дара ракәын, Аристон Џьениа, Туманов, Хагба Анатоли, Џьергениа дуӡӡа, убырҭ, имаҷын аԥсуаа иалаз аоркестр. Ахаан аӡәгьы ибжьы рдуны аӡәгьы имаҳаӡацызт. Убысҟатәи акультура илан, убысҟатәи дхаан. Аоркестр дуқәа рҿгьы ҩба-хԥа тәазар ҟалап, ҳаргьы ҳаман убри аҩыза аҟаза ду, афагот зкыз, уи даара акраҵанакуеит. Аристон Џьениа инапы злакыз аус ахь имаз абзиабара ҳәаа амамызт, илаз аҟазара рымеидарц иҭахын изызҳауаз аҿар. Еснагь иқьиаз, ахаан зыбжьы рдуны имцәажәоз иҵаҩцәа иӡбахә анырҳәо, рхы-рҿы ианубаалоит аԥхарра, иара иахь ирымаз апатуқәҵара. Рҵаҩык иаҳасаб ала анаҩсангьы иара аҿар дшырзыҟаз. Амала, рыцҳарас иҟалаз ари иҷыдоу инструментуп аҟынтә, уи шьҭызхшаз ирацәаҩны иҟамлеит. Ҩыџьа-хҩык ҳаҟан, аха ишнеиуаз сара аӡәзаҵәык соуп иаанхаз аҟынтә, убри убасала дсызнеиуан, имоҭак еиԥш, иҷкәын еиԥш убыс, иара идыруан, иаҳҳәап, иахьа ашкол аҿы шаҟа урок сымаз, уаҵәы сахьцо, уаҵәы ашьҭахь хықәкыс исымоу, абарҭ зегьы иара идыруан. Нас быжьшықәса ари ҳәарада идууп, аамҭа иҭаӡоу аҟынтә, даара ҳаишьцылеит, убыс иара сара дсықәлазшәа, убыс ихы наганы, убас еиԥш ала дсацәажәон. Иахьатәи аамҭазы имаҷзаргьы афагот ахархәара Аԥсны аҳәынҭқарратә камертә оркестр аҿы ирымоуп Аристон Константин-иԥа дзыхӡыӡаауаз аинструмент. Иҟалап аԥхьаҟа уи аашьҭыхны ихәмарша аԥшәма даиур. Амузыкатә школ саналгагьы иара иҭахын иацысҵарц, нас, аха сара нас афилологиа ахырхарҭа, нас ажурналистика ҳа снапы аласкит. Абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, шықәсқәак раԥхьа Давид Терзиан иахьа напхгарас иуеит, ааԥхьара сиҭеит, абра рыхьчазыҟарҵоз афилармониаҿы сааит, ҩынтә-хынтә раҟарагьы срыцыхәмарит, аха нас ари иара хазы кәамаҵамақәа амоуп, уи уазкызароуп акәымзар, ус уналаԥаланы ус иалҵуам. Шьҭа сара нас даҽа занааҭк сымоуп, ҽа хырхарҭак, шьҭа сзазыхнымҳәыр ҟалап, сҳәеит. Аристон Џьениа иҭаацәараҿы илызҳаит иԥҳа Алиса, ирызҳауеит имаҭацәа ҩыџьа. Алиса лаб еиԥш ларгьы амузыка дадҳәалоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капеллаҿы солистс дыҟоуп. Лаб илзышьҭеиҵаз уасхырхеит аҟазарахь дназгаз амҩа. С малых лет вот в этом зале я присутствовала, слушала каждую репетицию. Ну и потом, впоследствии, когда я уже выросла, мне захотелось играть на скрипке. Вот, я закончила семь классов скрипки, потом поступила в Адыгейский государственный университет, тоже его закончила. Ну и вот работаю по специальности. Вот. Ну, конечно, папа всегда был рядом со мной. Он для меня был примером. Не только как музыкант, вообще как человек. Аристон Џьениа аоркестр аҿы иусура инаҷыданы анотақәа рбиблиотека деиҳабын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь уи абиблиотека ҿыц аизгара акыр аџьабаа адибалахьан. Убраҟа цыра-цырала ҿыц аиқәыршәараҿы дицхраауан иԥҳа Алисагьы. После военных действий вот в Абхазии у нас вообще филармония была в очень плачевном состоянии, и библиотека в том числе. И вот мы с папой приходили, разбирали партитуры, оркестровые ноты. Это очень сложная работа была, но всё-таки что-то пришлось восстановить, что-то пришлось, ну, какую-то работу проделать. Ну, я думаю, это очень для абхазской культуры, вот именно вот для музыкальной культуры, это бесценный труд. Раԥхьатәи аԥсуа фагот арҳәаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 85 шықәса. Уи ргәалашәараҿы даанхоит дыздыруаз зегьы. Аристон Џьениа аԥсуа культура иазынижьит хәы змаӡам аҟазара ашьҭа. Ҳаиҭарзыхынҳәуеит ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа. Ахашаҽны Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар ракзаара афорум изаамҭанытәыз аизара ду. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәеи апартиа ашықәс аихшьаалақәеи ҳапланқәеи дрылацәажәоит ахантәаҩ ҿыц Аслан Барцыц. Ҳазнеиуа амчыбжь азы Аԥсны Жәлар ракзаара афорум аизара ду мҩаԥысит. Уажәшьҭарнахыс ари афорум ахантәаҩыс шәалхуп шәара. Иара шәықәгылараҿы иазгәашәҭеит ари аизара ду хықәкы хадас ишамоу ашықәс иара шәусура алҵшәақәа раарԥшра. Убри инаҷыданы ҳаԥхьаҟа шәыпланқәагьы разгәаҭароуп ҳәа. Иааидкыланы шәалацәажәар сҭахуп, изеиԥшроу иара алҵшәақәа, лкаақәас иҟашәҵаз, иара убас шәаԥхьаҟа усқәас шәҿаԥхьа иқәшәыргылаз. Иҭабуп азҵаара азыҳәаны. Ари аҭак ҟасҵаанӡа ҩажәак-хажәак сҳәар сҭахуп, иара афорум инашьақәгыла апартиа ҳасабла 2006 шықәса азыҳәаны абра еиҿкаан Аҟәа абри афорум, жәлар рфорум ракзаара ҳәа захьӡу иахьа абри ахы идгылап апартиа. Убри ашықәс инаркны Аԥсны иҟаз политика хҭыс, иҳәар ҟалоит, иахьабалак афорум иалан. Ари Аԥсны Ахада иалхроума, еиуеиԥшым аполитика хҭысқәагьы, убри зегьы-зегьы афорум рхы аладырхәуан. Иаша цқьаны, иара апартиа иахьа иуҳәар ҟалоит, ижәытәӡоу апартиа, политикатә партиа иахьа Аԥсны иҟоу, убра иналукаар ҟалоит иара афорум. Афорум злаӷәӷәеи, афорум апартиа мчыс иамеи? Мчыс иамоу уиоуп, иалоу ауаа рыла афорум, иалоу ауаа рыла амч амоуп. Урҭ ауаа дзусҭада? Урҭ ауаа Аԥсны ахақәиҭратә қәԥара ианалага, убысҟан зхы алазырхәыз, убысҟан имшәа, иацәымшәа, усҟан иааз асовет ҳәынҭқарра система иаҿагыланы аԥсуа милаҭ рпроблемақәа иаартны изҳәоз уаан. Иахьа иуҳәар ҟалоит, иара афорум агәыцә ҳәа иҟами, агәыцә иалоу ауаа, убарҭ рыла афорум амч алоуп. Убарҭ рыла афорум апартиа ҳасабла ибеиоуп. Иахьа имаҷымкәа иалоуп аҵарауаа, иҳадгылоу, иара апрограммоума, иара аидеологиоума раԥхьа инаргыланы иҩызшо ауаа даара ирацәаны иҳамоуп иахьа. Убарҭ рыла афорум ӷәӷәоуп. Сара убас сгәы иаанагоит, абри мҳәаӡакәа иузыҳәом уаҵәтәи иҟоу апланқәа, уаҵәтәи иҟоу ахҭысқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс ҿыц, уи афорум амацарадагьы ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар азыҳәан даара ихадоу усуп, избан акәзар, Аԥсны Ахада далаҳхуеит. Иаҳҭахуп убас имҩаԥысыр раԥхьа инаргыланы ахҭысқәа, иара азакәан ишаҳәо, иҭынчны, пату иқәҵаны имҩаԥысроуп абарҭ алхрақәа. Инаԥшуа аҳәынҭқаррақәа агәра гаратәы иҟалароуп Аԥсны аҩнуҵҟа, Аԥсны аҳәынҭқарра шьақәгылара абри аетап ҳасабла ҳаӷәӷәаны ҳшыҟоу. Избан акәзар, абра еиҭа еиуеиԥшым аимактә аиҿактәқәа ҟалар, азакәан иаҵанамкәа раԥхьа инаргыланы, абри зегьы инаԥшуа азыҳәаны ҳара ҳавторитет иашьҭнахӡом, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа иҳамоу. Убригьы зегьы-зегьы ҳазхәыцны, убри зегьы-зегьы ҳаԥхьа иргыланы, уаха-саха акәымкәа, закәанла ишаҳәо ҳхы мҩаԥаҳгар, имҩаԥысыр абарҭ алхрақәа, сгәы иаанагоит, ари раԥхьа инаргыланы иара афорум азыҳәангьы ахәшьара дууп, иара афорум азыҳәангьы авторитет бзиахоит. Еиҳа исыз ашықәс афорум абжьақәнагон еиуеиԥшым политика хҭысқәа Аԥсны иҟалаз абри ашықәс аҩнуҵаҟа абжьақәнаргон, иара ахатә позициа еснагь иаман, убри ахатә позициа афорум еснагь ицәырнагон. Аизара ахыркәшамҭаз ишәыдышәкылеит адокумент, адокумент аҿы иарбоу апунктқәа маҷӡам. Иара апунктқәа зегь зыдҳәалоу Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьоуп, абри аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа атәы анаҳҳәа, шәалацәажә абри атема. Раԥхьа инаргыланы афорум алахәылацәа ҳазынтәыкгьы ауаа рҿы ҳныҟәон. Ауаа ирҳәо, ауаа ргәы иҭоу иаартны ирҳәоит. Ауаа раԥхашьара амаӡам, иахьатәи аҭагылазаашьақәа ҳаргьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит, ауаа ргәы иалақәо, иҳарҳәоит. Раԥхьа инаргыланы еснагь иахьа ицәырымҵт ари азҵаара. Ари азҵаара аиааира аамышьҭахь ицәырҵит изхысҳәаауа ацәгьоурақәа. Ацәгьоурақәа ҳа ҳзыҳәан убри даараӡа проблема ӷәӷәоуп. Анаркотик маҭәашьарқәа, убри даараӡа проблема ӷәӷәоуп. Убри аганахьала иҟаҵо, агь ҟаҵаӡам ҳәагьы узыҳәаӡом, да? Иҟаҵо рацәоуп, аха зегь акоуп, имаҷуп иахьа аусура, иҵегь-иҵегь ирӷәӷәатәуп, иацҵатәуп. Убри ҳауаажәлар ирҭахуп раԥхьа инаргыланы. Нас уи аамышьҭахь ҳауаажәлар убасгьы ирҭахуп. Иахьа ирацәахеит аполитикатә партиа, ирацәахеит аполитикцәа, напхгараҿы анеира зҭаху, абарҭ зегьы-зегьы иҟоу аполитикцәа ҳауаажәлар агәрагара џьоукы-џьоукы рзыҳәан ирцәыӡуа иалагеит. Избан акәзар, иахьа ус уҳәар ҟалоит, зхатә ус иашьҭоу даара ирацәахеит. Аҳәынҭқар ус иеизеиԥшу, аԥсуаа рус иашьҭоу, убри хәыҷӡак агәрагара рцәыӡуа иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы еилкааны, убригьы дырны, ҳара афорум аиаша еснагь ҳара ҳаҩнуҵҟа иаҳҳәароуп, раԥхьа инаргыланы ауаагьы ираҳҳәароуп. Ауаа иужьар амц ашьапы кьаҿуп рҳәоит, зегь акоуп, иахьа уаҵәы мцык ауҳәар, иаразнак ицәырҵуеит. Избан акәзар, иахьа убас иҟалеит аԥсҭазаара, ауаа телехәаԥшроума, радиома, нас интернетгьы ирацәаны рхы иадырхәоит. Информациа иузыҵәахӡом, иузыҵәахӡом. Иашаны ицқьаны инуҳәо, гәыкала инуҳәо, гәаартыла инуҳәо, аиаша ануҳәо, аиаша еснагь иаиааиуеит. Ажәлар рҿы ус еиԥш агәаанагара шьақәгылахьеит, аполитикатә партиақәа роума, иара аполитикатә гәыԥқәа роума, изакәызаалакгьы, абри алхрақәа анааигәахо аламҭалаз еиҳа активла аусура иалагоит ҳәа. Шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп абри аганахьала, насгьы, иаҳҳәап, шәара хаҭала шәпартиа аусура амшхак арҭбаауама абри алхрақәа анааигәахо? Убас уҳәар ҟалоит, иара ҵабыргуп, хәыҷӡак абри ҳпартиа аусура алхрақәа, ԥыхьатәи алхрақәа аиааира анаҟала, ҳара ԥхьагылаҩыс иҳамаз Рауль Ҳаџьымба, Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада ҳәа даналырха ажәлар, хәыҷык иԥсыҽхеит ҳәа уҳәаргьы ҟалоит ҳапартиа аусура. Уи амзызқәа рацәахеит, избан акәзар, апартиа ахагылаз, значит, анапхгараҿы инеит, егьит, зны аамҭа рмоуит, егьит. Уи зегьы-зегьы иҟоуп иара фактла. Аха убригьы ариашара, убригьы амҩа ариашара ҳақәуп, ихынӡаҳалшо, излаҳалшо ала. Сгәы иаанагоит, ари азҵаара иаашәышьҭыз ҵабыргуп, избан акәзар, алхрақәа анааигәахалак, ирацәоуп еиуеиԥшым апартиақәа ахеидкылара активла рхы аадырԥшуеит. Уи иашаӡам. Избан акәзар, уара системла аус анууо, ауаа иаҳа уеилыркаауан. Ари азнык азыҳәаны уаацәырҟьаны, са сыда, сара сыда уаҳа аӡәгьы проблема збо ҳәа, са сыда амҩа иаша збо ҳәа џьоукы-џьоукы нықәгылагьы, абра ицәырҵуеит агәрамгара, ажәлар уи иҟоу рыгәрагара рцәыӡуеит. Еиҭасҳәоит, маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿала, џьабаа баны, зуаажәлар гәыкала изҭаху, зыԥсадгьыл гәыкала изҭаху аус аниуа иубаратәы иоуп. Егьирахь ҽнакала абри иаарласны иааиқәыршәшәаны, иааимыршәшәаны акы еиҿкааны, џьара абри хатә выгода аниоулакгьы ауаҩы, уигьы иубаратәы иҟоуп, уи иахьа, уи иуӡо ҳәа ус агьааӡам. Шәпартиа аизара ду ашьҭахь иҟоуп гәыԥҩык изацәырҵыз агәаанагара, иаартны иҳәаӡамызт, аха ари аизараҿы иубаратәы иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада уажәтәи Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба ҳаԥхьаҟагьы алхрақәа рахь ацара шигәы иҭоу, апартиа адгылара шинаҭо ҳәа. Иабанӡа иашоу абри агәаанагара? Аԥсны Ахада уи иара ихаҭа азин имоуп, азакәан ишаҳәо аамҭа анааилакгьы, азин имоуп, ихы ықәиргылозар, иара иҳәаратәы. Аӡбаразы, да. Агьырахь, иара ус иҳәозар, ҳара апартиа аҩнуҵҟа ҳадгылоит. Ҳзадгылогьы уи ауп. Уи уҳәар алшоит, Аԥсны Ахада, Аԥсны анапхгара аус иаԥырҵаз, иазԥхьагарҭоу иаԥмырҟьаӡакәа аԥсҭазаараҿы иалыршазар, абри аӡәы инапаҿы иаазароуп. Иара аҭакԥхықәрагьы иара идуп, иаламҵар, аха абри зегьы еиԥмырҟьаӡакәа анагара, убри сгәы иаанагоит, аӡәы инапаҿы иаҟазар, еиҳа алҵшәа шеиуа. Насгьы инаҵшьны исҳәар сҭахуп, иара асъезд аҟны уигьы сҳәеит, иахьа ус иҟалеит, ҳара ҳхада, ҳапрезидент, Урыстәыла апрезидент иареи реизыҟазаашьа, рҩызара убас ҳхы иархәаны, ҳҳәынҭқарра иархәаны, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәара азыҳәаны убри даара ихадоуп. Даҽакала сеилышәымкаан, ари иаҵанакӡом, уи ала мацарала ҳәа акәӡам, аха уи факторк ыҟоуп, убри ҳхы иархәаны, избан акәзар иҳаздырӡом, уаҵәы, уаҵәашьҭахь иара Урыстәыла аҩнуҵҟатәи аполитикатә процесс ицо, иҳаздырӡом алҵшәақәа. Абра иаҳзыӡырҩуа иргәалашәоит, заманала ара изгәаламшәо аӡәгьы дааӡам ҳәа сгәы иаанагоит, Ельцин ихаан иҟаз Аԥсны азыҳәан азнеишьа аполитика, аурыс ҳәынҭқарра аполитика ицәырнагоз иҷыгәӡа иаҳгәалашәоит. Усҟан аҩызара акәым, џьара акабинет маҷ аҿы ҳзымнеиуа, ҳабжьы зымнеиуа ҭагылазаашьа аан. Убри аҭоурых зны-зынла аҽаԥсахуеит. Убри аҽаԥсахра ацәгьара, Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан ауадаҩрақәа ҟамлара азыҳәан иахьа иҳамоу ҳхы иархәаны ҳҳәынҭқарра ҳарӷәӷәароуп. Убри раԥхьа ихадароуп. Убри ала ауаҩы иахьа аџьабаа збаз, издыруа, иацәажәо, аиҩызара ахьыҟоу, убри ҳхы иархәаны ԥхьаҟа ацара, аҳәынҭқарра арӷәӷәара ашанс ҳацәмыӡроуп. Убас сгәы иаанагоит сара. Ҳаиҿцәажәара ахыркәшауа даҽазнык ҳазыхынҳәыр сҭахуп абри ишәыдышәкылаз аҵыхәтәантәи адокумент. Уаҟа иарбоу еиуеиԥшым апунктқәа рҿы иҟоуп иахьатәи аамҭазы ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа маҷымкәа азгәаҭоуп. Аха акы уи адокумент аҿы ианаурбо иҩбахаз аус аҟынӡа анагара. Убри аганахьала шәара шәпланқәа зеиԥшрои, аҳәынҭқарра, сыздыруам, ацхыраара рышәҭартә еиԥш, џьара иҩны, мамзаргьы ишьақәырӷәӷәоу џьара планк шәымоума? Абри зегьы активла ҳхы алаҳурхәап ҳәа апланс иҳамоу раԥхьаӡа инаргыланы убри ауп. Ҳара аполитсовет аилахәы иалоу даара идууп. Убри аҟнытә ҳара ҳаҩнуҵҟатәи убас апланқәа иҳамоу, иаҳҳәап, аполитсовет ааизганы ахәшьара аҳҭар ҟалоит аусура, еиуеиԥшым аминистрцәа русура агьира ахәшьара аҳҭар ҟалоит. Иахьа раԥхьаӡа инаргыланы еиҭасҳәоит, ауаа ргәы иалоуп, ауаа ирҭаху аҩнуҵҟатәи алеишәа. Убри алеишәа арӷәӷәара азыҳәан аструктурақәа иҳамоу, МВД аума, аӡбаҩцәа роума, апрокурорцәа роума, иаҳҳәап, иҵегьы еиуеиԥшым организациақәа, убарҭ зегьы-зегьы иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, рацәҳара акәӡам, рацәажәара, ауаа ргәы иҭоу еилыркааратәы азнагашьа ҳақәшәаратәы, нас ишыҟаҵатәу ҳаргьы нас акрыҵаҳҳәар ҟалоит, абри аицәажәара аимадара аныҟоу, убас иара аусура иҵегь иацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы конкретла акы, ҩба, хԥа, ԥшьба ҳәа ҳаԥхьа ишьҭоу уи макьана исзыҳәаӡом, избан акәзар, иацоуп, иацҩацоуп абри ахҭысқәа, абас сыхьӡ анырҳәа, Амала даара исҭахуп, даара исҭахуп, изласылшо ала, сҩызцәа раԥхьа инаргыланы, ҳаицхырааны, ҳазынтәыкгьы ҳҳәо акакәны, ҳажәа акакәны ҳаицхырааны, ҳаидгыланы, џьара акаҿы ҳкылсп, бзиарак аҿы. Иҵегьы еиӷьу апроцессқәа ҳбаратәы убас аҭагылазаашьа ԥаҳҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит. Ашықәс ҿыц аламҭалаз агәыҳалалратә фонд Кьараз аусзуҩцәа еиҿыркааит «Агәы аԥхарра» захьӡу аукцион. Уаҟа ицәырган 36 инарзынаԥшуа Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Досу илшон игәы иақәшәоз аҭыхымҭақәа ааихәара. Иара убасгьы иҟан ахәмаргақәа ркәакь. Агәыҳалалра иалахәыз аҿлымҳара арҭеит аԥсаҵла ихшьыз Кьараз анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа. Дара аныҳәазы иззыԥшу ргәазыҳәарақәа рнагӡара ҳалдыршоит агәыҳалалра иазҿлымҳау зегьы. Афонд Кьараз имҩаԥырго аус ажәлар даара ибзианы ирыдыркылоит, избанзар афонди ауааԥсыреи рыбжьара агәреибагара ду амоуп. Убри аҟынтә саргьы агәра згоит рнапы злаку аус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Убри аҟынтә абра акы анаухо, иаразнак еилукаауеит уи аԥара, нас, ишухәҭоу ишанырхуа. Аукцион иеизнагаз аԥарақәа зегь шьҭхоит ахәыҷқәа рзы аӡынтәи ашьапымаҭәақәеи арԥхагақәеи раахәарахь. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аныҳәатә гәалаҟазаара шьақәзыргыло даҽа хҭыск. Шьҭа итрадициа бзиахеит ҳаҳҭнықалақь аҿы анаплыхқәа рыҭиратә цәыргақәҵа амҩаԥгара. Ари аидеиа анцәырҵыз 18-ҩык аҟазацәа мацара алахәызҭгьы, иахьазы дара 70-ҩык инарзынаԥшуеит. Ашықәс ҿыцазтәи арт-маркет ҩымшуп имҩаԥысуеижьҭеи. Аҭыԥантәи агәалаҟазаара ҳзеиҭарҳәоит уаҟа аус зуа ҳкорреспондентцәа. Ажәа раҳҭап дара. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Арт-маркет аҽашеит ҩ-хәҭакны, анапкымҭақәеи ақыҭанхамҩатә аалыцқәеи ҳәа. Иҟоуп ара апырпыл, аџьынџьыхәа, иара убасгьы ашә, анаҩс аԥсуа ҟәыд 250 мааҭ ҳәа. Даҽа маҷк ҳнаскьар, иаабарҭоуп ара асапын ахьырҭиуа напыла иҟаҵоу. Арҭ зегьы досу рформа рымоуп. Иҟоуп ара апатырқал асахьа змоу, иара убасгьы асы асахьа змоу асапын. Арҭ зегьы еиуеиԥшым афҩыхаақәа рхылҵуеит. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells. Иахьа сара иасырбоит аԥсаӡ зыԥсы ҭоу, аԥсаӡ иалху, ашықәс ҿыц азы ҩнуҵҟа дырԥшуа апаркқәа. Убасгьы сара сынтәа убас исыӡбеит, схы иасырхәоит сара ахәыцқәа иалхны абас аԥсаӡ хәыҷқәа аҟаҵара, насгьы нас аҩны азыҳәан адекор аҟаҵара. Уи сгәаанагарала агәаҿынтә сыԥхара анарбоит, убасгьы ҳанду илԥоз акалбадқәа угәаланаршәоит, убри азыҳәан еиҳараӡак сара абри иаласырхәырц сҭаххеит. Абри аԥсаӡ аҟаҵаразы исцәагеит хԥаҟа-ԥшьбаҟа сааҭ, избан акәзар абарҭ агьежьқәа ирмазеитәын, урҭ агьежьқәа нас ақьаад иакәыршатәын арахәыц, нас арҷабрагьы маҷк сцәагеит. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Сааҭқәак роуп иагу аӡынтәи арт-маркет ахыркәшарахь инеирц азы, аха уажәнатә иуҳәар алшоит иара ауаа рацәа еизнагеит ҳәа. Традициала ишаԥу еиԥш, арт-маркет иаанашьҭуа аԥара ахәҭак зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара иазкхоит. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит. Ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.